Masha ni hpe nang dai hku re ai, wora hku re ai, ngu na anhte mara shagun na matu myit da sai nga yang, nambat langai na hkum nang shawng myit yu u, ngai kaning re ai wa rai nga ai ta, ngu hpe shawng anhte myit yu ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju ninghtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw nna, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e grin nga u ga. Daini kalang bai ngai hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, tinang hkum tinang shawng mu ga, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni masha law law gaw tinang hkum tinang n mu ai, tinang hkum tinang gara hku rai taw nga ngu hpe anhte dai hpe shawng n mu ai. Masha ni gara hku rai nga ai, manang wa kaning rai nga ai ngu hpe, manang wa hpe mara shagun na chyu sha anhte mu chye ga ai. Rai timung, dai ni n-gun jaw mayu gaw, manang wa hpe mara re n tsun shi yang, manang wa hpe yung tai re n madi shi yang, tinang hkum tinang shawng ngai gara hku ta ngu hpe shawng anhte mu chye ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hpe anhte madat hkam la ga, Mahte laika daw kaba 7 kaji 3 kaw na 5 du hkra hti mayu ai. Tinang a myi hta rawng ai hpuntawng hpe n myit yu ai mi, na a nhpu nnau a myi hta rawng ai nbun hpe nang hpa rai yu nga n ta? Yu u, na a myi hta hpuntawng rawng nga ninglen, naw hkring u, na a myi hta na nbun hpe ngai la kau ya de ga, na nhpu nnau hpe nang kaning rai tsun lu n ta? Sawt ai wa e, na a myi hta na hpuntawng hpe shawng lai kau u, dai hpang na nhpu nnau a myi na nbun hpe lai kau ya na, nang asan sha mu lu na rin dai. Yang dai ni kalang marang anhte na asak hkrun lam hta e ndai mungga hta tsun ai hte maren, tinang hpaw byin taw, tinang gaw kaning rai nga ai ngu hpe gaw anhte shawng n myit yu ai, tinang hkum tinang shawng n mu ai, manang wa hpe anhte jeyang na, manang wa hpe mara shagun na, manang wa hpe yung tai madi na gaw anhte grai mu chye ga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, nambat langai, tinang hkum tinang shawng mu chye ga ngu na tsun mayu ai. Nang hkum nang shawng asan rai mu chye ra, dai ni anhte ni. Manang wa hpe anhte yung tai madi taw na hta, tinang hkum tinang shawng madi yu ga, ngai gara hku rai nga ai, nye a asak hkrun lam gara hku rai nga ai ngu hpe, anhte nambat langai myit ga. Dai majaw mungga hta tsun ai, tinang a myi hta rawng ai hpuntawng hpe n myit yu ai mi, na nhpu nnau a myi hta rawng ai nbun hpe nang hpa rai yu nga n ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam ni ndai hku nan rai taw nga ai. Dai ni gara kaw mi n nga, gara uhpung uhpawng kaw mi rai timung, ndai mabyin ni law law nga ai. Dai ni masha kaba ni mung tinang hta kaji ai ni hpe yung tai madi na mara shagun na sha anhte myit ai. Rai timung, kalang marang masha kaba ni shut ai mung grai nga ai. Dai majaw anhte ni tsun na nga yang, tinang hkum tinang shawng tsun la ga, tinang hkum tinang shawng gram ga, anhte na asak hkrun lam hta byin nga ai lam ni hpe shawng, anhte a gawng kya ai lam ni hpe shawng anhte shading sharai na she manang wa hpe anhte matut na shading sharai ya ga. Bai na daw kaji 4 hta yu u, na a myi hta hpuntawng rawng nga ninglen, naw hkring u, na a myi hta na nbun hpe ngai lai kau ya de ga, na nhpu nnau hpe nang kaning rai tsun lu n ta? Na a myi kaw hpuntawng rawng nga yang, na nhpu nnau wa na myi kaw rawng ai nbun hpe anhte gara hku lai ya lu na? Nang hta e grau nna tsun shara nga taw yang, na a nhpu nnau hpe nang shading sharai ya mayu timung, nang shading sharai ya lu na n re. Dai majaw manang ni hpe anhte shading sharai ya mayu ai rai yang, dai ni tinang hkum tinang shawng shading sharai ga. Dai ni anhte dinghku ni hta, dai ni anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe kaja ai lam de du shangun mayu ai rai yang, tinang hkum tinang mung dai mai kaja ai lam kaw shawng anhte hkawm ra nga ai. Dai ni kalang marang anhte gaw tinang a kashu kasha ni hpe dai hkum galaw, wora shum galaw nga na anhte tsun timung, anhte kanu kawa ni nan n lu hkan ai aten law law nga ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nambat langai, nang shawng hkan u, nang shawng dai mai kaja lam hta tsap u, nang shawng dai dingman ai lam hta tsap u, na a nhpu nnau wa hpe dai dingman ai lam hta nang bai lakawn la na matu nang asan sha mu lu na ra ai. Dai n rai yang, nang nan lam dam taw na, na nhpu nnau wa hpe, na htingbu wa hpe lam ding ai de sa ga ngu na matu anhte n mai ai. Nang kanu wa, nang kawa wa, n hkru n kaja ai amu magam bungli galaw taw nna, na kasha ni hpe dai shum galaw ngu na tsun na n mai ai. Dai majaw, na a dinghku hta na a kashu kasha ni hpe mai kaja lam de du shangun yu ai rai yang, nambat langai nang shawng mai kaja lam de hkawm ga. Anhte kashu kasha ni hpe mungga chye shangun mayu ai rai yang, nang shawng mungga hkam la u. Dai ni kalang marang, dai ni anhte uhpung uhpawng ni hta rai timung, nang na a manaw manang ni hpe kaja shangun mayu ai rai yang, nambat langai nang shawng dai mai kaja ai lam hta tsap nga u. Dai rai yang she, na a nhpu nnau ni hpe, na a dinghku manang wa hpe dai mai kaja lam hta bai nang bai woi awn na matu, nang bai lakawn la na matu, nang asan sha mu na ra ai. Dai n rai jang, na a myi gaw rawng taw nga ai hpuntawng hpe sha nang n shaw kau dingsa, manang wa hpe nang, na a myi gaw nbun rawng nga ai, ngu na anhte hkum sa tsun, nang hpe grau na tsun wa na ra ai. Dai majaw, daw kaji 5 hta ning nga tsun ai, sawt ai wa e, na a myi hta na hpuntawng hpe shaw lai kau u. Dai hpang, na a nhpu nnau a myi na nbun hpe lai kau ya na, nang asan sha mu lu na rin dai. Nang kaw shawng gram na, nang kaw shawng shading sharai na nga yang, na a nhpu nnau wa hpe, na a nta masha ni hpe, dai mai kaja lam de nang atsawm sha lu woi wa na ra ai, atsawm sha lu lakawn wa na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu gaw hpa na, manang wa hpe mara shagun na shawng hkum myit, tinang hkum tinang shawng myit ga, tinang hkum tinang shawng mu chye ga, ndai gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam re ai. Dai ni anhte gaw mara shagun na grai loi ai, mara shagun na grai kam ai, rai timung, anhte shading sharai na n kam ai. Dai ni masha kaba ni mung ma ni hpe mara shagun na grai kam ai, mara madi madun na grai kam ai, rai timung, tinang hkum tinang shawng shading sharai na gaw n kam ai. Dai ni n-gun jaw mayu gaw, tinang hkum tinang shawng shading sharai ga, ngai shawng nang shawng shading sharai na she, na a nhpu nnau wa shut taw ai hpe matut na anhte jawm lakawn ga. Nang shawng n shading n sharai ai mi, manang wa shut ai hpe nang wa tsun jang, nang sha mara grau kaba na ra ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu, anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, na dinghku hta mung n nga, na dinghkrai asak hkrun lam hta, na uhpung uhpawng hta, nang galu kaba shangun mayu ai, na dinghku hta na kashu kasha ni hpe mai kaja lam de du shangun mayu ai, na uhpung uhpawng hpe nang mai kaja lam de du shangun mayu ai, awng dang ai lam hpe du shangun mayu rai yang, nang shawng ngai shawng, dai mai kaja lam hta, dai awng dang ai lam hta, dai mungga hta anhte tsap ga, matut na shanhte hpe lakawn na matu anhte ni aloi sha, asan sha anhte mu chye na, lakawn lu na ra ai, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni manang ni hpe layung ladawn na matu sha anhte n myit ga, tinang hkum tinang shawng, anhte gram nna asak hkrung ga. Manang wa hpe anhte mara mu taw na hta na, tinang hkum tinang shawng ngai kaning re ai wa re ngu hpe mu chye ga, ngu na e, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte hpe, dai hpawt ngai hku na mungga kadun hte n-gun jaw dat mayu ai, mungga hkam la na la nga ai ni yawng hkra hte asak hkrun lam hta mung, kaja wa anhte na asak hkrun lam hta, dai Madu ra sharawng awng ai asak hkrun lam rai nga ai, tinang hkum tinang shawng mu chye nna, tinang hkum tinang shawng gram nna, dai mai kaja lam de tinang shawng tsap let, matut na anhte dinghku nta masha ni, anhte kashu kasha ni, anhte uhpung uhpawng, anhte manaw manang ni hpe, dai mai kaja lam de bai lakawn lu ai ni rai u ga, mungga hte n-gun jaw ai, mungga hkam la sai ni yawng hpe e, Karai Kasang gaw matut na dai mungga hpe chye na shangun let, jahpaw shabrang ya u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, Kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen ai si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na nhtoi de sumsing kasha, Karai kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai, ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09445155854 hte rau, 078388869 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.